Yuav ob tug thiab ib leeg ib tug nrab. Ib tug ne, peb tug. Peb tuaj mus sib xeem cuab qaib os. Xiam kuv tus nyuam quav na. Tus nyuam quav thiab. Sib xeem os, seb leej twg tus phaj ej lawm. Hnub no kuv tus phaj ej lawm. Hnub no kuv tus phaj ej, kuv tau peb lawm. Tus phaj ej tus tom no na, hnub no na. Cia peb cuab mus suaj kaum seb leej twg tus phaj ej. Tom no tua plaub phom tau peb tug. Tus no tua peb phom, tua peb phom es lab ob niag. Yawg tod tua peb phom lab ib niag thiab yawg tod. Mas nws mas sai seb. Peb cuab mus laib pes tsawg tus, twg tus tau phaj ej mas li. Tuaj ceev tiag. Tau ob tug na, tus no, yog no cuab lab ob tug. Nej saib mus lawm, peb tseem muaj cuab coob heev. Hnub no ces tua laib los lawm, coj los xab dam rau nej saib tso. Leej twg tus phaj ej? Peb cov qaib. Kuv plaub niag. Koj peb niag. Tub Laim peb niag. Vauv plaub niag. Deb ob tug pub tuag qab. Raug liab npog muag, nas kos, qaib qus, ntxim tsua, dav, nas ncuav. Yog no laib plaub tug. Yog no laib plaub tug thiab. Yog no laib peb tug. Yog pem no laib peb tug. Tus laib coob kawg li. Mas ncuav 17 18. Koj tus laib nas ncuav ntxiv. Tus tsaug no, tus tsaug no los tsis nyob ntawm kev es cia los tav peb kev peb muab caum yuav luag tsa dej ces nws cia li rov qab. Xam maj tsis pom tsaug yuav nrauj ko taw. Koj tus qhov laib niag tsaug no thiab. Yuav nrauj ko taw, kuv tsom teeb kom lawv qab dig dig ko taw. Los txog tsheb, los txog tsheb ces yuav npaj mus tsev. Pab no, pab yawg coj los zab dem ntawm no. Yawg kwv Theeb Pov tuaj ua mov, yawg xa liab muag muag ob peb teb tsis raug li. Ces tuaj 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 tsis raug los. Ntau no.